Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-faqihu radhiyallahu ta'ala anhu. Adhâbu pasal faqih Abu Lais As-Samarqandi. Moghâ bellas dâ' ka al-faqih, Allahu pasal Allah. Al-hikratu dhinèng nimbun. Nimbun dhâ'ârân, kakanan, bahan pokok, dan semacamnya. Ayyashtariya, panèka kodhu mellè pasèra orèng, orèng sè nimbun, muhtakir, mellè at-ta'ama dâ' ka dhâ'ârân. Fi misrihi, è dâlem kottana orèng, kotta Misra. Sè koca' nimbun, beli di dalam daerah tersebut. Di daerah tersebut kalau ada seumpama, ada mulai harga yang mahal, mulai ngaghâ' larangnga, akadhi minyak goreng larangnga. Anèka sè bâdâ è daerah ghânèka, sè maso' dâri kotta-kotta laèn, langsung èbelli bân abâ'na, ètimbun. Dhâddhi mellè è kottana dhibi', bânnè impor. Mon impor kan makadâlem dâri luar, dâri luar negeri pakadâlem. Ini kan ten, sè bâdâ è dâlem dhibi' nèka ètimbun, èrep. Ta' tao katimbun, èrep. Wa yahbisahu, bân nahan pasèra orèng dâ' ka ta'am, tidak dikeluarkan. Niatannya itu di daerah tersebut ada minyak goreng, semuanya dibeli. Kareppa, ma'lè è daerah ghânèka tadâ', pas. Sè la tadâ', larang dinala. Pakalowar mon larang. Ini kan trik dhâghâng-dhâghâng licik, ya. Triknya para pedagang-pedagang yang tidak jujur. Dhâddhi, wa yahbisahu, bân nahan pasèra orèng dâ' ka ta'am, anil bai'i, dâri juwâlân. Ta' èpakalowar kadâ'. Nanti betul-betul cè' larangnga, cè' posangnga orèng. Cè' bhutona. Ta' èpakalowar kadâ', ta' èjuwâl kadâ'. Walinnasi, bân panèka èkaandi' manossa. Hajatun, dhinèng hajat. Manossa la cè' bhutona, la posang nya'-nyèyor. Saghuggut tadâ' ompamana. Padahal ètimbun bân sèttong orèng sè bâdâ è ghuggut ghânèka. Bâdâ pamasokan dâri luar ghuggut, ètahan bân ghânèka, èkala', èkala' ghânèka. Èorder ghânèka, saèngghâna kèng ghi' ta' èjuwâl, nanti cè' posang ongghu. Dhâddhi, walinnasi hajatun ilaihi, dâ' ka ta'am. Fahadza, maka dhinèng panèka, nèka, carèta nèka, artèna katerrangan ghi' bhuru al-hikratu ayyashtariya ila akhirih, huwa panèka dhinèng hadza al-ihtikaru, panèka manimbun. Nèka sè èkoca' manimbun. Dhâddhi mellè è kottana dhibi', è dhisana dhibi'. Bhârâng-bhârâng sè dâri luar ghuggut nèka èkala' ghânèka kabbhi, ta' èpakalowar ghâllu, ètahan, sampè' manossa betul-betul bhuto, masyarakat cè' bhutona, baru dikeluarkan. Ini yang dinamakan menimbun. Mon kolakan kan bhunten, kolakan mangkèn ghi' ghârus-ghârus mangkèn, tadâ', tadâ', palèng 2 arè tadâ'. Kolakan polè, aè. Huwa panèka dhinèng hadza al-ihtikaru panèka manimbun alladzi nuhiya, alladzi kang nuhiya sè ècegghâ ponapa alladzi, nuhiya sè ècegghâ anhu ponapa alladzi. Inilah yang tidak diperbolehkan oleh Rasulullah, yang tidak diperbolehkan oleh agama. Ndak boleh seperti ini. Karena kenapa? Mabingung manossa, mabingung masyarakat. Karena abâ'na nimbun dhâ'ârân sè seharusnya dijual, justru hanya ditimbun untuk mengharapkan harga yang mahal. Nah, mangkana bâri' kaulâ kan ngoca', manabi pas bâdâ sè atanya, manabi abdhina panèn, Nyai, pas èsabâ'. Kadhâng bâdâ orèng mon orèng dhisaan ghi. Nèka panèn padi, èjemmor, padina èbâdâ èsa', lalu disabâ' è kamar. Kamar gudang-gudang. Ya, otomatis yang punya sawah kalian, mungkin orang tua kalian seperti itu. San la embiyan èkèrèma ka pondhuk, la ghâghâ tadâ' bherrâssa, karè nyellep. Lah, kalau seperti itu bagaimana, Nyai? Tidak apa-apa. Ini ada keterangannya. Coba saya baca. Wa amma idza dakhala, bân anapon tatkalana maso'. Lahu è kaandi' orèng at-ta'amu ponapa dhâ'ârân, jadi maso' ka romana, maso' ka bâgi'na kaluwargana orèng ghânèka. Dhâ'ârân-dhâ'ârân, artèna dhâ'ârân sè berupa bahan pokok bân samacemma. Min dhai'atin, dhâri pakarangan. Dhai'ah, dhai'ah itu bisa dimaknai sawah, bisa. Èmaknaè pakarangan ollè. Èmaknaè ladang ollè. Terserah embiyan. Dhâddhi, min dhai'atin, dhâri pakarangan, dhâri tanana embiyan dhibi'. Dhâ'ârân maso' sè èkaollè dhâri tanana embiyan dhibi', embiyan namen padi, nèka kan maso' ka kaluwargana sampèyan. Maksodda sanèka nèka. Au jalaba, otabâ narè' pasèra orèng, kolakan pasèra orèng, mellè min misrin, dhâri kottha akhara sè laèn. Fa innahu, maka panèka saongghuna orèng. Fa innahu, maka saongghuna orèng. La yakunu, panèka ta' bâdâ pasèra orèng, ihtikaran, panèka manimbun. Kecuali embiyan menyimpan dhâri ladang sampèyan dhibi', otabâ embiyan mellè dhâri kottha laèn, embiyan romana Gugut, mellè kalowar kottha Gugut, ka Jember la, èsabâ' è roma ghâbây persiapan, tako' mè' sewaktu-waktu bherrâs tadâ', mellè kalowar, èdhâ'ârâ dhibi', ndak masalah itu. Itu namanya bukan manimbun. Atau embiyan panèn dhibi' kopi. Èpanèn, èjemmor, èsabâ' ghâllu, ompamana dhin dhibi'. Ndak masalah. Tapè jhâ' bit-abit ongghu. Tako' pas nan bit-abit ongghu, akhirnya tadâ' èkakan tèkos. Makkè nosong tèkos, jhâ' ghulâ bilâna katamoyan rèng Gebbhâng. Rèng Gebbhâng nè ngabâlâ ka ghulâ. Oh, nyo'on du'ana, Nyi. Sambung du'a. Jhâ' sakènga bâdâ rat-sarat sè bisa manyèngghâ tèkos, ya. Oh, napa ghulâ ta' onèng ghânèka, jhâ' ghulâ ta' èajhâri adhukonè lakbân. Jhâ' sakèng èajhâri adhukonè. Kèng bâdâ resep dhâri kèyaè ghânèka, dhâri Kè Fadil, jhâ'. Ponapa, Nyai? Bo pakon, anu, sabâ'in, anu, napa? Bâta è pèngghirân, pakon copaè, jhâ' sampè' kerrèng copana. Dhâddhi kan soro jâgâ. Tèkos jhâ' cè' sarana, Nyai, samangkèn jhâ' rèng cè' pènter ngakan jhâghung nèka polè ta' èparosak. Tapè èssèna jhâghungnga dâ' sakalè. Kan pènter berarti. Tèna mentèlo, ca'na tèlona mapan è lowar, mapan bungkana, tèna èkerro' ka dâlem, èkalèng, tompes dâ' sakalè. Dhâddhi, embiyan mangkana mon sobbhu, du'aaghi sabellunna sobbhu. Rèng towana du'aaghi sè andi' tanè neng è roma-romana, jhâ' neng-enneng malolo. Karo sè andi' tanè è romana kaangghuy ngèrèm sampèyan. Sè andi' bisnis, andi' dhâghâng è romana kaangghuy ngèrèm sampèyan. Dhâddhi du'aaghi ka Allah. Ya Allah, rèng seppo abdhina sè teppa'na nyarè kasap è roma, mator èpalancara, Ghustè, pabânnya'a ollèna. Mon saè, mon bânnya' kan abdhina sè saè, Ghustè. Wah, bânnè neng-enneng malolo. Engko' narèma'a malolo. Koro. Bè, Babè. Mènta ka Babè karo. Mè, Mamè. Karo tao sè mènta, ta' tao sè adu'aaghi. Itu boleh. Walakin bân tatapèna, bâdâ syarat ghi'ân, lau kana, lamonna bâdâ. Linnasi panèka èkaandi' manossa, ilaihi dâ' ka ta'am, hajatun ponapa hajat, fal afdalu maka dhinèng sè lebbi otama, ayyabi'ahu panèka kodhu ajhuwâl pasèra orèng dâ' ka ta'am. Empèyan ompamana mellè bherrâs kalowar Jember, otabâ pajhât lakar hasèlla dhibi' bherrâs panèn, èsabâ'. Tapi ketika di tempat sampèyan itu masyarakat membutuhkan beras, empèyan andi' ollèna panèn dhibi', maka fal afdalu. Juwâl ka orèng. "Oh, compo' bâdâ tèngghâl pon, kar-kar kaulâ ghâmpang. Kaulâ ta' bânnya' bi' enten." Fal afdalu. Bâdâ orèng sè ahajat ka sampèyan, "Duh, torè napa è patongnga kaulâ kèng ta' mangghi nyarè nya'-nyèyor." Dârmè, keluarkan. Juwâl. Wa fi imtina'ihi bân è dâlem nyegghâna orèng, an dzalika dâri ka'dissa'. Dâri ka'dissa' bai', dâri ka'dissa' juwâlân ghânèka, juwâl bhârâng ghânèka. Yakunu bâdâ, ponapa imtina', musi'an panèka jhubâ'. Mon empèyan andi' bhârâng, bânnya' orèng sè ngabhuto, pas ta' èjuwâl bi' empèyan, coma èsempen saja, maka ghânèka jhubâ' nyamana. Jhâ' nglaranè ka orèng. Ta' bhâghus. Anapa polana ma' jhubâ'? Li su'i niyatihi, dhi' empèyan mon iyâ, ebbâ'. Napa dhi' empèyan? Bâ', mon ebbâ' ghântè nun. Ghânèka bânnè bâ', bânnè iyâ. Bânnè bâ'. Tapè nun, marè nun iyâ. Li su'i niyatihi. Mon dhi' empèyan lopot tolèsanna, obâ tipi'en bhâi. Pas ebbâ'ân ghânèka, pacarèt, pabâk lajâng, bherri' harkat. Dhâddhi, li su'i niyatihi, karna jhubâ'ân niyatta yâ orèng. Wa qillati syafaqatihi, bân sakonè'en rassa bellâssa orèng. Dhâddhi, rasa kasihan kita, jâ. Anè ghi, mon orèng ghi andi' bellas kasihan, saporana ghulâ. Ta' tèghâ'ân. Empèyan andi' kanca, ompamana kancana tellat kèrèman, kèrèm lagi abit ta' dhuli dâteng, empèyan andi' pèssè, jhâ' andi' ghulâ pon, Dek. Ta' tèghâ'ân empèyan ngabâssaghi, mon bâdâ, mon engko' sè posisi engko', Dek. Ompamana, "Tèghâl pon, Dek, jhâ' andi' ghulâ." Empèyan berarti buljeng. Mon bâdâ orèng sè andi' sèfat ta' tèghâ'ân ka orèng laèn, rassa bellas ka orèng laèn, buljeng. Tapi sebaliknya, mon empèyan andi' rassa tèghâ'ân ka orèng, wih, kata orèng apa? La dinah jhâ' makè dâ' remma la ngabâssaghi, la torot. Bu tarètan bâ'na, torot makè tarètan. Bâh, aro keluargana bâ'na, torot makè keluarga. Ta' pas abâ'na ta' andi' rassa bellas sama sakalè. Bahaya. Calaka' orèng sanèka. Bânnè can ghulâ, lho. Ini kan, wa qillati syafaqatihi. Makanya kita itu, ya, kodhu bâdâ la sakonè' rassa bellas orèng laèn, rassa nèserran ka orèng laèn. Ya, kok jhâ' sampè' nèser ka bânnè dhi'-andhi'en dhibi'. Kodhu nèser ka keluarga dhibi' otamana. keluarga dulu kan. Kaulâ ta' mantarèngaghi ka sampèyan sabbhân, kitab napa karo? Sè abâ' mon asadhâka'a kodhu ngadhâ'aghi sè semma' ghâllu, jhâ' endâ' lonca' ka sè jhâu. Bâdâ wa bidzil qurba, kan sè keterangan. Durratun Nasihin karo ta' kalèro. Dhâddhi, sè semma' kadhâ', jhâ' entar ka sè jhâu. Sampèyan andi' keluarga, sapopo, dupopo, ta' andi', ghânèka kadhâ'aghi, jhâ' endâ' entar ka orèng. Ya, parkara keluargana sampèyan la ya kaya kabbhi, ompamana tadâ' sè bherri'na, lonca' ka orèng, ta' masalah. Wa qillati syafaqatihi, bân sakonè'en rasa bellâssa orèng, lil muslimina, è kaandi' bânnya'-bânnya' orèng Islam. Sebaiknya kita sesama muslim seharusnya mempunyai rasa welas asih. Seperti yang disikapkan, dicontohkan oleh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mempunyai rasa welas asih yang sangat luas. Akhirnya dijuluki rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi ta' mèlè, baik orang Islam, orang kafir yang memusuhi beliau, yang tidak suka dengan beliau, sadhâjâ dâ' kennèng Islam, mon teppa' ka kaulâ ghi' kèr-mèkkèr kana ongghuwân. Mon teppa' ka kaulâ la jhâ' rèng Wardatus Shalihah bânnè nabi, bânnè malaèkat. Nabi jhâ' rèng nabi, cah. Mon Wardatus Shalihah napa nèka karo orèng telpa' tana Bhângkalan tantor-centoran? Bânnè nabi. Dhâddhi, fayambaghi, maka patot, seharusnya, ayyujbira, ponapa kodhu notopè, al-muhtakiru, pasèra orèng sè nèmbun, notopè, ala bai'it ta'ami, ing attasè ajhuwâl dhâ'ârân. Artèna, sè sakèrana abâ'na nèmbun, mon èkabhuto bân orèng bâgi. Sanèka, lè, maksod dhâri tojjhuwân nèka. Anapa polana fa inimtana'a maka lamonna kacegghâ pasèra orèng. Min dzalika dhâri ka'dissa' bai'. Fa innahu maka saongghuna orèng yu'azzaru panèka èta'zir. Èta'zir nèka napa ghi? Mongghu kanto nèka èdhindhu. Nèka kanto. Èta'zir nyamana. Ta'zir itu dihukum dengan yang sudah ditentukan. Nèka kanto kan sanèka, mon sè ta' berjamaah ngajhi. Lah, ghuru nyamana mon pon manjheng, na'-kana' mon pon èokom, ghuru nyamana èta'zir. Ini kan pon ketentuan, artinya siapa yang melanggar dengan tidak melaksanakan berjamaah sholat subuh, maka ditetapkan harus melakukan ini. Lah, ini kan nyamana ta'ziran. Na'-kana' sè èdhidhek, èta'zirnya. Dhâddhi, fa innahu yu'azzaru panèka èta'zir pasèra orèng, wa yu'addabu bân èajhâri tatakrama pasèra orèng. Di orèng-orèng sè nimbun, orang-orang yang suka menimbun harta yang tidak dikeluarkan, itu seharusnya dita'zir oleh pemerintah ya setempat. Atau diajari tata krama yang baik. Jangan gitulah sama orang. Seharusnya kau seperti ini, seperti ini. Karena orang ini lagi butuh, masyarakat lagi butuh. Ayolah, diajarin tata krama. Mangkèn, napa polè mangkèn kan osom na'-kana' anyar. Sènga', kaulâ titip. Bagian ustad-ustadzah, seharusnya kalian itu mengajarkan yang tidak baik. Sè èkaandi' bân na'-kana' anyar, ajarin. "Na', Dik," ngolok adi', "Lè', sampèyan mon lèbât è adâ'na dâlem, jhâ' rammè, ghi. Sampèyan mon lèbât è adâ'na dâlem, nondhu', ghi, mon bâdâ nyai, nganèka, ghi, mon bâdâ kèyaè, sanèka, ghi." Ajarin. Mon ta' èajarin, ètoron mana bân sè rajâ? Oh, kebablas pas. Liar di budina. Itu namanya yu'addabu, èajarin tata krama. Wala yusa'aru, bân ta' èarghâi pasèra orèng. Akhirnya kalau mempunyai sifat seperti itu tidak dihargai oleh masyarakat. Karena dia hanya memikirkan kepentingan pribadi, tidak memikirkan kepentingan orang banyak. Sè palèng bhâghus nèka memikirkan kepentingan orang banyak. Wah, malarat, ca, sè dhâddhi orèng sè mèkkèrraghi orèng bânnya' nèka, ca. Ta' mèkkèrè abâ' dhibi', tapè mèkkèrè orèng laèn. Nèka sè èrassaghi kaulâ dhibi' mangkèn sanèka. Ya Allah. Teng mellè apa-apa bâ' ghi' alènga', tako' mè' majârâ tokang tadâ' pèssè. Mon pas èkabhuto ka abâ' dhibi' sajjhâna mon nga' kaulâ mon jhâ' sakèng mèkkèrè abâ' dhibi'. Woh. Napa, ma' asandhâlâ jepet? Asandhâlân emmas kapecca', ghâbây pecca'. Ma' tao nyèlo sokon. Tapè karna mèkkèrè bangunan, karna mèkkèrè orèng laèn, mèkkèrè santrè sè bânnya', dhâddhi ta' sempat mèkkèrè abâ' dhibi'. Dhâddhi ya, orèng mon mèkkèrè abâ' dhibi', maka ta' èarghâi bân orèng laèn. Otomatis itu sudah. Itu hukum yang sudah ditetapkan, otomatis, secara otomatis. Kalau kita hanya memikirkan kepentingan pribadi, tidak memikirkan kepentingan orang banyak, maka orang tersebut tidak akan pernah dihargai oleh orang lain. Dhâddhi, bâgiyân ketua-ketua kamar, jhâ' mèkkèrè abâ' dhibi'. Kabersihanna, ompamana makè bânnè embiyan sè apiket, cong. Wuh, ma' kotor tang kamar, yâ. Kaulâ ma' mon ngabâssaghi è kamar-kamar ana' kaulâ sè pondhuk-pondhuk rajâ, ca. Ma' rapi sanèka. Iyâ, kèng bâdâ ta' rapina sakonè'. Tapè makè bânnya' èssèna sakamar mon è pondhuk ana' kaulâ nèka. Sakamar kaulâ èssèna 80. Bângki bâdâ sè 100. Ento paè kan tokor duwâ'. Bâdâ kanca lakè' pakro kadhibi'. Bâdâ kadhibi', ta' endâ' iyâ sè orèng laèn. Ah, aro mèkkèrraghi abâ' dhibi' rowa, ta' mèkkèrè orèng. Ta' lebur ngapa. Tidak mempunyai jiwa kepemimpinan yang baik. Ini bagian ketua-ketua kamar, jhâ' adântè' bi' kita sapa. Ayo bersihan, bersihan dhibi'. Polè. Engko' tao sè nyoro. Tang-mentang ketua kamar karo karè sè adudinga. Teppa' ka kaulâ ghânèka. Soro abâssaghi koncon dudinga. Wa yuqalu bân èdhâbuwâghi lahu dâ' ka orèng, ponapa lafat? Bi'hu. Mon bâdâ orèng sè nyimpenan, bi'hu. Ajhuwâlâ sampèyan dâ' ka ta'am, kama akadhiyâ bhârâng yabi'u sè ajhuwâl, an-nasu pasèra manossa. Seharusnya ketika kita mempunyai barang dan barang tersebut dibutuhkan oleh masyarakat, maka sebaiknya kita jual. Jangan ditimbun. Kalau justru malah ditimbun, itu orang yang sikapnya tidak baik. Karena sudah niatnya tidak baik, maka orang tersebut tak akan pernah dihargai oleh masyarakat. Bagus jadi keterangan pajhât ongghuwân. Wa ruwiya bân ècarèta'aghi an Rasulillah, dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu, saongghuna Rasulullah, qala, panèka adhâbu pasèra Rasulullah. Dhâbuna Rasulullah, "Ana dhinèng kaulâ." La us'iru. La us'iru. Panèka ta' aberri' règhâ kaulâ. Artèna ta' ajhi sanèka lho. Rasulullah nèka ta' ajhi. Ta' èrghâi jhâ' Rasulullah nèka bârâmpa. Bâkto perrang, jhâ'. Dhâddhi mon bâdâ sala sèttong orèng nyala'aghi bahwasanya para muballigho-muballigho itu diundang, lalu dikasih amplop, kok masih diambil? Oh, Rasulullah tidak pernah mengambil amplop. Kan sèra. Rasulullah waktu perang, ketika dibagi-bagi harta rampasan perang, dibagi-bagi, Rasulullah mendapat bagian, diambil oleh Rasulullah. Tapi oleh Rasulullah dikembalikan lagi pada perjuangan, bânnè ghâbây pribadi. Padâ bân kaulâ, orèng onjhâng kaulâ, pangajiân, kaulâ èberri' amplop. Èkala', enten ta' ètolak. Abo, mon kaulâ ta' endâ' ka pèssè, bâ' hèlap kaulâ, jhâ'. Èkala', tapè amplop yang diberikan oleh panitia, saya kembalikan lagi pada pembangunan. Kaulâ èpabelli polè kaangghuy pesantren. Kebutuhan bân arèna è dâlem pesantren bân samacem. Mon niat masoghi diri, wo, tarèp pokokè. Perkonjhângan, sekian. Ah, ma' ta' nyompa Pajero. Nompa' Pajero. Jadi ka Rasulullah, "La us'iru," Anapa polana ma' tadâ' règhâna Rasulullah? Artèna ta' aberri' règhâ pasèra Rasulullah. Fa innallaha ta'ala, maka saongghuna Allah Ta'ala, huwa panèka dhinèng Allah, al-musa''iru, panèka zat sè aparèng règhâ. Wardatus Shalihah ta' osa aberri' règhâ. Sèra sè aberri' règhâ? Ghustè Allah. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi sanèka. Kaulâ ta' aberri' règhâ ka kaulâ dhibi'. Sèra sè aberri' règhâ ka kaulâ? Ghustè Allah. Otomatis kalau kita ingin dihargai, maka kita harus tahu caranya menghargai kepada orang lain bagaimana. Iyâ, mon abâ' terro èrèghâna kèng abâ' ta' toman arghâi ka orèng. Oh, endi ono'è? Ta' ono. Nemmowa? Ta' kèra nemmo. Nèka Ghustè Allah, nèka Ghustè Kanjeng Nabi sè adhâbu nèka lho, bânnè can kaulâ lho. "Ana la us'iru fa innallaha ta'ala huwa al-musa'ir." Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Wa ruwiya, bân ècarèta'aghi an Rasulillahi, dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu, ponapa saongghuna Rasulullah, qala, panèka adhâbu pasèra Rasulullah, "Al-ghala'u," dhinèng larang. Larang bân modâ, mangkèn Kanjeng Nabi abahas larang bân modâ. Al-ghala'u dhinèng larang. War-rukhsu bân modâ. Jundani panèka duwâ' tentara, panèka tentara duwâ'. Jundun nèka tentara, mon jundani panèka tentara duwâ'. Artèna bentengnya kita, larang bân modâ. Dhâddhi, napa ghi? Pengawal kaodi'na manossa bâdâ è alam dhunnya. Jundani min junudillahi ta'ala, sebagian dari banyak-banyak tentarana Allah Ta'ala. Ismu ahadihima, dhinèng nyamana sala sèttongnga kaduwâna jundan. Ar-raghbatu panèka lebur, cinta, otabâ bisa èma'naè nafso. Wasmul akhari bân dhinèng nyamana laèn, nyama sè laèn maksudda. Nyama laènna, ar-rahbatu panèka tako'. Kan orèng pajhât sanèka, ya. Bâdâ sèttong orèng sè lebur ka dhunnya, bâdâ sè sèttong orèng tako' ka dhunnya. Dhâddhi, larang bân modâ nèka tergantung dhâri jhâlânna odi'na bâng-sèbâng. Bisa larang abâ'na, mon abâ'na ta' patè tama' ka dhunnya. Bisa larang abâ'na bhender. Bisa modâ abâ'na bhender. Bisa modâ abâ'na mon dhunnya. Nèka dhâri Rasulullah, lho, bânnè ca'na ghulâ. Dhâddhi, fa idza aradallahu ta'ala, maka tatkala ngarebbhâghi pasèra Allah Ta'ala, ayyurakhkhisahu, dâ' kodhu mamodâ, dâ' kodhu aparèng règhâ modâ pasèra Allah dâ' ka orèng. Qadzafa, maka namen pasèra Allah, qadzafa atau makna namen. Sebenarnya makna asal itu adalah menyangka, melempar bisa, memfitnah bisa. Tapi kurang sip, kurang cocok. Jadi, memberikan sesuatu hal di hatinya, sanèka. Maksudnya sè koca' qadzafa sajjhâna makna nyangka. Kèng ta' lebur mon nyangka, namen pon. Qadzafa, maka namen pasèra Allah, ar-raghbata, dâ' ka pangalebur, fi qulubir rijali, è dâlem bânnya'-bânnya' atèna bânnya'-bânnya' orèng lakè'. Mon la orèng lakè', marèng binè' jhughân, pas atèna pajhât lakar ampon nèka senneng ka dhunnya, pas èpamodâ'â arghâna orèng ghânèka bân Ghustè Allah, maka atèna orèng ghânèka èpalebur ka dhunnya bân Allah. Maksudnya dhâri nga' nèka. Qadzafa ar-ruhbata, ar-ruhbata, dimma rè? Ayyurakhkhisahu. Qadzafa ar-ruhbata, dâ' ka pangatako', ya Allah, talap, anu, taleplap, lopot. Ar-rahbata, dâ' ka pangatako', fi qulubir rijali, è dâlem bânnya'-bânnya' atèna bânnya'-bânnya' orèng lakè'. Fa akhrajahu, maka ngalowaraghi pasèra Allah dâ' ka orèng, Ini dâ' ka sèfatta orèng ghânèka. Min aidihim, dâri bânnya'-bânnya' tanangnga kabbhi rijal. Farakhasa, maka modâ pasèra rijal. Pasèra orèng. Dhâddhi, mon abâ'na pajhât lakar èpamodâ règhâna bân Ghustè Allah, maka orèng ghânèka èpacinta ka dhunnya bân Allah. Intina sanèka, molaè ta' ruwet sampèyan. Nèko kaulâ bingung, iyâ sè nerrangngaghi molaè malem, adâ' remma sè nerrangngaghi. Wa idza aradallahu ta'ala, bân tatkala ngarepaghi pasèra Allah Ta'ala, ayyughallihi, dâ' kodhu malarang pasèra Allah dâ' ka orèng, qadzafa maka namen pasèra Allah ar-raghbata dâ' ka pangalebur, dâ' ka cinta, fi qulubir rijali, è dâlem bânnya'-bânnya' atèna bânnya'-bânnya' orèng lakè'. Fahabisuhu, maka nahan pasèra kabbhi rijal dâ' ka ta'am, dâ' ka dhâ'ârân. Artèna mon orèng pajhât lakar èberri'na règhâ larang bân Ghustè Allah, maka orèng ghânèka ta' ghâmpang nahanan dhâ'ârân èbâghi ka orèng. Mon bâdâ orèng bhuto, èjhuwâl ka orèng. Tapè mon jhâ' la atèna orèng ghânèka, mon jhâ' la orèng ghânèka èpastèya dhâddhi orèng sè modâ bân Ghustè Allah, maka orèng ghânèka èpacinta dhunnya, saèngghâna andi' dhunnya ta' èbâghi ka orèng, ta' èjhuwâl ka orèng. Nèka artèna fahabisuhu. Fahabisuhu fi aidihim, è dâlem bânnya'-bânnya' tanangnga kabbhi rijal. Intina nga' nèka, jhâ' mangkana, sampèyan bâ' bilâ mon dhâddhi pebisnis, dhâddhi pedagang, sudah, jangan berpolitik dagang yang kotor, berpolitiklah yang baik, sè bhâghus. Seperti politik dagangnya Rasulullah, jhâ' sampè' nimbun-nimbunan bhârâng sè sakèrana sampèyan pajhât lakar niat nganiaja ka masyarakat. Intinya seperti itu. Anapa? Karena èlarang bân Kanjeng Nabi. Ta' ollè. Mon sampèyan melanggar atoran Kanjeng Nabi, ghi pon ngèrèng èyatorè, toh resikonya sampèyan dhibi' sè nanggung. Wa dzukira bân èsebbhuttaghi fil khabari è dâlem sèttong khabar, anna abidan, ponapa saongghuna orèng ahli ibadah, min ubbadi Bani Israil, dhi' sampèyan mon adâ' tètè'en ghânèka è bunina dal, maka berri' tètè'. Ghânèka Bani sajân. Min ubbadi Bani Israil, dâri bânnya'-bânnya' tokang ibadana Bani Israil. Marra, panèka lèbât pasèra abid, ala katsibin, è ngatasè sèttong bukit. Katsib. Katsib itu gundukan tanah yang menggunung. Nyamana bukit. Gundukan. Dhâddhi, sèttong orèng ahli ibadah dâri Bani Israil lèbât katemmo bân bukit. Katsib. Bukit itu minar ramali, dâri beddhi. Iyâ, padâ bân Yanto bâlâ mowa' beddhi ngangghuy truk, pas ètotta' è ka'dinto kan enga' nong-ghunongan. Abid nèka sanèka katemmo bân nong-ghunongan dâri beddhi. Akhirnya fatamanna, maka ngarep pasèra abid. Fi nafsihi, è dâlem abâ'na abid. Ngarep. È dâlem abâ'na orèng ahli ibadah ghânèka, lau kana, lamonna bâdâ ponapa katsib, bukit, ngarep ka abâ'na dhibi', akarettek ka abâ'na dhibi' ghuwâ, jhâ. Lau kana, lamonna bâdâ ponapa katsib, daqiqon, panèka teppong, fa asyba'a, maka kennyang, bihi, kalabân daqiq, Bani Israila, pasèra Bani Israil. Katemmo bân bukit dâri beddhi, pas ngoca' orèng abid nèka, "Jhâ' sakènga bukit rèya dhâddhi teppong, yâ." Kennyang orèng-orèng Bani Israil sadhâjâ rèya. Karena Bani Israil pada waktu itu fi maja'atin, è dâlem musim kelaparan. Artèna è dâlem wakto kelaparan, paceklik. Maja'ah. Asobathum, sè angennengngin ponapa maja'ah dâ' ka kabbhi Bani Israil. Wakto ghânèka teppa'an kelaparan melanda. Adâ bân mangkèn, negara ka'emma karoca sè leng-celleng orèngnga pas na'-ana'na tagerbut-jelbut, ta' pon capo' stunting. Stunting kabbhi na'-ana'na ghânèka, orèng Nigeria. Sanèka kan leng-celleng orèng ghi, tapè anu, kelaparan è kassa'. Mon Indonesia nèka ta' kelaparan, Cak. Oh, berlimpah ruah. Bânnya' ghâllu, pon. Kakananna pon, ya, bisa ngakan kabbhi lah masyarakatta. Kèng mon è naghârâ ghânèka, oh, sampè' tèghâr tabun nèka bujil bocah orèng ros-koros. Stunting. Onèng stunting, ya? Anu, apalah, mon lambâ' ro bânnè stunting, satèya stunting. Gizi buruk. Gizi buruk. Bângku. Mangkana sampèyan mon sè bujil-but tabun, orèng ros-koros, capo' gizi buruk. Tabun jilbut sini. Kèng orèng kurus, tèghâr. Gizi buruk. Aro bânnya' cacèng è lem tabun. Coba sakali-kali mellè obat cacing, mon ta' kalowar, ghi jhung-lanjhung. Mon biyâr bânnè cacèng, rowa. Mon biyân biyârân, kalowar biyâr, bânnè cacèng, rowa. Mon cacèngan laèn polè. Aduh, anèka bâgiyân na'-kana' lakè' sè bujil-but tabun. Orèng cèng-kècèng kèng pangakan, wuh. Aro cacèngan, ro. Aro stunting, ro, kèng ta' anu, stunting, ro, kèng ta' anu, ta' nyata, ya, bâsa ghi. Karena ghi dhujân ngakan. Mon na'-kana' stunting, ro, ta' dhujân ngakan, ya. Kèng enjâ' bâdâ na'-kana' sè ta' dhujân ngakan, kèng ta' stunting, ya. Ta' gizi buruk. Bâdâ, kèng ta' dhujân ngakan. Kèng sehat malolo. Ya, padâna bâ'na jârèya. Ta' ngala' kosan, ta' noro' dâ' kosan, ta' ngakan, dâ' iyâ. Kèng ma' hat-sehat can ghulâ, iyâ. Apa kèng bâk hèla tang santrè, iyâ. Makan ta' ngakan. Kèng mon soro maèn lajongan. Oh. Soro ngajhi ngèdhâ. Soro maèn lajongan. Mokè ajhâlân nyorot. Can ghulâ ngara lambâ' ta' toman maèn lajongan, ro. Duh, can ghulâ matè saranna mon soro maèn lajongan. Mayu mangkèran bân senneng maèn lajongan. Èpabâdâ'â lomba sakalè bân ko'. Apa tèmbhâng karo lè, iyâ ta' tao ka bâkto. Ta' tao ghu-lagghu. Toron ngajhi kètab, toron duha. Ghi' ta' sakola. La ngonjhuk. Ya Allah, èghighiri abâ' rèng na' rèng stres. Ta' èghighiri nget-nenget. Èngghi, bâdâ kan? Èngghi, bâdâ kan? Jhâ' ghulâ ngakan, ghulâ ngakan kan toron ngajhi ngakan. Arè jhâ' ghi' toron duha nèka ngakan. Ngabâssaghi ka bârâ'. Lè, lè bâdâ lajongan èonjhuk, wah. Ya Allah, la ta' tao ka bâkto ongghu. Jhâ' sakènga ghulâ èparèngaghi bân kèyaè, ghulâ èentarè pètel bân ghulâ, ongghu. Mon pateppa' kana'-kana' rajâ tao kènè' sonnat bân ghulâ, ongghuwân. Abâ ghulâ ta' tako' nyonnat embiyan polè, jhâ', ongghuwân nèka. Jhâ' ghulâ rèng towana embiyan, ongghuwân mon ta' èsonnat bân ghulâ nga' lagi beddhuk. Cè' mènderra polana. Ina ma' tao rèng towana embiyan, embiyan jhâ' mènder nè nga' nèka. Ngabâri ghulâ bâdâ tamoy, bâdâ tamoy mondhuk nè. Ajis, bânnè Ajis nyamana Aziz. Encan rèng towana. Ma' bâdâ sè maèn lajongan, yo, sanèka lap-hèlap santrèn ghulâ, ko, bân ghulâ. Jhâ' remma nyènyè ana' ghulâ mon maèn lajongan. Ikan sè penting pernah kadâ'. Mon la marè pernah, pas ya maèn lajongan, sè iyâ rajâ sè ngajhâri. Oh. Apa jhâ' makè ustad ta' bâdâ sè negghu' lajongan. Laongku. Jhân ngatowaè. Mara masa kecil kurang bahagia. Lambâ' kèra ta' andi' pèssè sè mellèya lajongan. Sara ghâllu, teppa'-kapa'an, cè' saran, teppa' ka sè lopot jârèya. Mara, ètemmo polè bân ko' sè jâ-rajâ sè amaèn ongghu, ya mon ta' pètel makè tanangnga bân ko'. Shallu ala Nabi Muhammad. Soro ngajhi, tèdung. Romèn lajongan, anganga colon bân tamatana anganga. Oh, macè' ghâghârna tamancon mano' ra. Laoku. Ghâr ta' tao ka bâkto. Pa tao ka bâkto lah. Boleh, silahkan. Tapi tahu diri, tahu waktu. Ayo, kalian bukan anak TK. Kalian sudah besar-besar ini. Kalian sudah besar-besar, bukan anak TK. Kalau anak TK itu harus selalu diingatkan, "Nak, ayo, waktunya makan. Kalau mau makan, baca apa?" Masa empiyan apa pas nikah malolo? Ayo la, onga' kadâ'. Onga'. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Bân jâgâ dhika, son maduson, mon èjâgâ bân Ustaz Takyun, bân. Duson kako. Oh, bâdâ sè ambu bilâna cangkring towana ngabâlâ ka ghulâ. Bâdâ rèng towana majhâlin. Ambu nyèyano, anapa ma' èpaambu? Cè'èpon ghulâ sè balsem, ghulâ sè nyoro. Ajhât ghulâ sè nyoro. Mon bâdâ sè tèdung marèna, ayo ya, ghulâ sè balsem, ya balsemma. Nèka pas ambu cang modhu gara-gara bân kancana ghulâ sè balsem. Duson ka ghulâ berarti. Tolè satèya bâdâ sè duson, tolè ambu la. Tandhâ kaatoran. Sudah, makanya jangan tidur kalau ndak mau dikasih balsem. Kok jahat, Nyai? Bukan jahat. Karena anak sampèyan pon keterlaluan. Jhâ' sakèng karo liyep, dik, wis jâgâ, onga' polè. Nyaman. Ini kan enten, mulai dari ngaji. Oh, ya Allah. Tengngana jârèya bâ' bilâ bâ'ân, ya? Mon lako nondhu' dâ' iyâ malolo. Tengngana bâ'ân bâ' bilâ bermasalah. Mon bisa capo' ginjal. Karena nondhu' dâ' iyâ malolo kan, tapelkot. Bâ', mara bâsaghi bân, towa sakonè' bân, tengngana perot bân, mara bâsaghi. Bâ' iyâ bâsaghi, mara la bâsaghi. Engko' enjâ' bân idân bâdân, na'. Karena orèng sè tèdung dâ' iyâ malolo. Sampè' sokona sèyong. Ya Allah. Apa nadhâng-madhâng dâ' iyâ? Lalu ghellâ' nadhâng dâ' iyâ aromasa la. Iyâ, bân, ghi' anyar, bân, lu, mon ta' anyar, bân. Padâ, bân, kè. Ya Allah, wa dzukira fil khabari anna abidan. Wis, tadi lanjut. Lesso ngabâsaghi. Lagghu' èolangna polè carètana Bani Isra'il. Mungkin carètana Gardawing kadâ'. Lesso. Di santrè lap-helap lesso. Bu, mon orèng karo tao sè anu, sè angèla ya. Duh, Nyai, mandhâr ajunan sabbhâr, mandhâr ajunan anu ngadhebbhâna santrè. Iyâ, ta' tao dhibi' bânnè. Lu ya dâna' dhâddhi engko'. Nyoba ngoddi dhâddhi Wardatus Shalihah. Tao stres, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Obâ kètabbhâ. Amma subhu, anapun dhinèng sobbhu. Ma'a ghairiha, sartana laènna sobbhu. Wal asru, bân asar. Ma'al maghribi, sartana maghrib, fala jam'a, maka tadâ' ponapa jama' panèka maujud. Sobbhu ta' nèng jama'. Maghrib ta' nèng kosor. Mon jama' kennèng, kèng, ta' nèng singkat. Fala jam'a, maka tadâ' ponapa jama' panèka maujud fihima, è dâlem kaduwâna sobbhu wa asar. Dhâddhi asar bân maghrib ta' nèng jama'. Sè bhendher, dhuhur bân asar. Maghrib bân isya. Pas bâdâ orèng ajama', ghulâ ajama' marèna, asar èsabâ' ka solat maghrib, ta' bisa. Ndak bisa. Tidak bisa dikumpulkan itu. Sobbhu ta' bisa èjama' bân apa'a bhâi, dhâng asar ta' nèng jama' bân maghrib. Sè bhendher, asar jama' bân dhuhur, maghrib jama' bân isya. Paham? Tako' empèyan pas ko' ta' bâjâng asar, sè kan bâdâ parjhâlânan. Iyâ, ko' ajama' èsabâ' ka maghrib, maghrib. Ta' bisa. Anapa polana? Li'annahu, karna saongghuna jama', lam yurid, panèka ta' tekka. Ta' tekka ponapa jama', bi khilafi ma, kalabân liyana ta' bisa. Kalau mau asar dengan maghrib itu tidak bisa, tidak bisa disebut sholat jama', sholat biasa. Mon pon ta' bâjâng asar, bâ'na mah, qadha. Sebelum maghrib. Bi khilafi ma, kalabân bhidhâna bhârâng, dzukira, sè èsebbhut, dzakarahu, sè nyebbhut pasèra kè musannif dâ' kamma. Faqad shahha, maka ongghu-ongghu essah, annahu, ponapa saongghuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kana panèka bâdâ pasèra Kanjeng Nabi, idzartahala, tatkalana berangkat pasèra Kanjeng Nabi, berangkat paparjhâlânan, qabla zawali, sabellunna lèngsèra arè, akhkhara, maka ngakhèrraghi pasèra Kanjeng Nabi, adh-dhuhra, dâ' ka solat dhuhur, ila waqtil asri, èsabâ' otabâ èakhèrraghi dâ' bâkto asar. Kanjeng Nabi berangkat pokol 9. Berangkat. Nèka carètana nèka lè, bânnè can kaulâ. Berangkat pokol 9. Dhuhur sareng Kanjeng Nabi èjama' ka asar. Mon ghi' neng dhuhur ghânèka bâdâ è dâlem parjhâlânan. Ngapa bân nyaot-nyaot? Kocèng nyaot, "Aong." Teppa' ka santrèna sè lakè' ngèddhâ. Kocèng nyaot, "Duh, ya Allah." Dhâddhi Kanjeng Nabi ajama' dhuhur èsabâ' ka asar. Tsumma nazala, maka karè-karè enneng pasèra Kanjeng Nabi. Fajama'a, maka ajama' Kanjeng Nabi, bainahuma, è antarana kaduwâna. Kaduwâna dhuhur bân asar. Fa in zalat, maka lamonna lèngsèr ponapa syams, qabla irtihalihi, sabellunna berangkatta Kanjeng Nabi, yakni berangkatta aparjhâlânan, shallahuma, maka asolat pasèra Kanjeng Nabi dâ' kaduwâna. Kaduwâna dhuhur bân asar, tsumma rakiba, maka karè-karè nompa' pasèra Kanjeng Nabi. Dhâddhi mon teppa' pon ka lèngsèra arè sè berangkat, para' dhuhur, dhuhurna pon korang 10 mennit, maka solat itmam Kanjeng Nabi, ta' ajama'. Mangkana kaulâ bân sampèyan, mon pon kèrana pas mangkat sabellunna dhuhur, mon kèrana dhuhur ghi' jhâ' neng-enneng, awudu kadâ'. Ompamana bâdâ pengumuman, berangkat pokol sekian. Wah, arè kan nanggung anu, solat dhuhur. Lu awudu kadâ', pamapan, pasèpa'. Bâdâ marè adzan, ompamana pokol 11.30, arè kan la marè adzan. Jhâ' bhâjângnga kadâ'. Dhâddhi pas siap kadâ', bânnè pas ghi' 11.30 ghi' awudu, ta' jhâ'. Dhâddhi abhâjâng kadâ', itmam bhâjâng, samporna. Wa annahu, bân saongghuna Kanjeng Nabi, kana panèka bâdâ pasèra Kanjeng Nabi, idza jadabahu. Panèka tatkalana kasusu pasèra Kanjeng Nabi, kabhuru. Dâ' ka, oh, idza jadabahu, tatkalana kabhuru dâ' ka Kanjeng Nabi, as-sairu ponapa parjhâlânan, jama'a, maka ajama' pasèra Kanjeng Nabi, bainal maghribi, è antarana solat maghrib, wal isya'i, bân isya. Artèna, Kanjeng Nabi mon entara ka sèttong tempat, pas kabhuru dâpa'a. Mon santai Kanjeng Nabi ghi' ambu, asolat itmam. Tapè mon kabhuru dâpa'a, parjhâlânan sampè' lebbi dâri 3 jam ompamana, maka Kanjeng Nabi ajama'. Maghrib èsabâ' ka Isya. Ai fi waqtil isya'i, tegghessa è dâlem bâktona solat Isya. Tapè è ka'anto èjellassaghi, wa tarkuhu bân dhinèng adhinggâllâ jama'. Jadi tidak melakukan sholat jamak ketika kita melakukan perjalanan, tapi kita melakukan sholat itmam, maka afdalu ail jam'i, tegghessa adhinggâl jamak, afdalu panèka lebbi otama. Empiyan aparjhâlânan, empiyan ta' ajama', asolat itmam, itu yang lebih sempurna. Empiyan parjhâlânan mangkat dâri dhiyâ, dhuhur, bâdâ masjid, ambu è masjid, abhâjâng dhuhur. Parjhâlânan polè asar, polè asar, adzan, dâpa' ka masjid, ambu bhâjâng asar. Nèka lebbi otama, lebbi afdol. Lebih afdol untuk tidak dijamak. Ataupun ketika empiyan berjamak, boleh. Asalkan empiyan tao syarat-syaratta, bân tao napa, bân syarat napa sè kodhu empiyan onèng dalam hal atau sholat berjamaah. Berjamak. Jadi kodhu tao, mon ta' tao, ta' boleh. La ri'ayata, tadâ' ponapa ngaraksa panèka maujud, li khilafi man, karena bhidhâna orèng, mana'ahu sè nyegghâ ponapa jama' dâ' ka'emman. Li'annahu, karena saongghuna jama' aridus sunnati panèka sè anyar, parkara sè anyar tekkana sunnah. Aridun, orèng sè nekkanè sajjhâna, orèng sè nekkanè sunnah. Aridun panèka orèng sè nekkanè, aridus sunnati panèka orèng sè nekkanè sunnah atau sè ngalakonè sunnah. As-sahihati, sè sahih. Ad-dallati, sè noduwaghi, 'alal jawazi, ing attasèn kabolèhan, kawenangan. Kama akadhiyâ bhârâng taqarrara sè ampon tettep ponapa ma. Bal li'anna fihi. Dhâddhi, ompamana bâdâ orèng sè asolat itmam samporna, asolat samporna, maka afdol. Otabâ orèng nèka ajama'ah, boleh, silahkan. Karena itu juga pernah dilakukan oleh Rasulullah. Tapi ketika mau sholat samporna empa' rakaat, ta' èjama', ta' èkosor, maka ghânèka sè lebih afdol. Li'anna fihi, karena saongghuna panèka tettep è dâlem jama', ikhla'a ahadil waqtaini, panèka nyeppèyaghi, ponapa nyeppèyaghi sala sèttongnga bâkto duwâ'. Li'anna fihi, karena saongghuna panèka tettep è ka'andi' jama', ikhla'a ahadil waqtaini, ponapa nyeppèyaghi sala sèttongnga bâkto duwâ'. An wadhifatihi, dâri kalakowanna ya ahad. Kan cè' dhungguwân, mon orèng ajama' kan bâkto duwâ' dhâddhi sèttong. Wa bihi, bân kalabân jama', faraqa abidhâin ponapa jama', nadbal qasri, dâ' ka sonnatta kosor, fima è dâlem bhârâng, marra sè ampon kalèbât ponapa ma. Dhâddhi adhinggâl jama' nèka afdol, tapè illa liman, angèng atau kecuali è ka'andi' orèng, wajada sè nemmo pasèra man, fi nafsihi, è dâlem abâ'na man, karahatal jam'i, dâ' ka makrona jama', dâ' ka sengngetta jama'. Au syakka otabâ mangmang pasèra man fi jawazihi è dâlem ollèna jama'. Artèna abâ'na ghi' ragu. Engko' rèya parjhâlânan engko' ollè apa enjâ' jama'? Pas dâ' remma jama', ya niyatta dâ' remma. Engko' kodhu dâ' remma. Lah ta' tao, sudah, ndak usah berjamaah. Lebih baik sholat itmam, sholat samporna. Mon onèng, paham, silahkan. Karena itu kamora'an dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Au kana otabâ bâdâ pasèra man, mimman panèka sabâgiyân dâri orèng, yaqtadi sè anot, yuqtada sè èanotè bihi pasèra man. Otabâ sampèyan dhâddhi orèng sè bisa ngimamin, bân bisa èanotè èmakmumin bân orèng, sampèyan dâlem parjhâlânan, abhâreng bân orèng bânnya', sampèyan ajama', boleh, silahkan. Karena sampèyan sè onèng, meskipun makmum sampèyan ta' onèng, dâ' remma carana ajama', dâ' remma ollèna bân jawaz-jawaz syarat-syarat ajama'. Tapè sampèyan sè onèng, maka sampèyan sè ngimamin, boleh, silahkan. Fayusannu, maka èsonnataghi, sonnat, lahu, è ka'andi' orèng, orèng sè mimman yuqtada bihi, al-jam'u, ponapa jama'. Nadhira ma, madâni bhârâng, marra sè ampon kalèbât ponapa ma, fil qasri, è dâlem katerrangan solat qasar. Sampèyan abhâreng bân kancana, kancana sè paham, kaangghuy asolat jama', maka sampèyan amakmum ka kancana. Karena kancana sè onèng, boleh, silakan, justru sunnah untuk melakukan jama'. Tapi ketika tidak ada yang tahu sama sekali dalam perjalanan tersebut, sakanca'an tadâ' sè tao, maka lebih baik, lebih afdol untuk sholat itmam atau melakukan sholat samporna. Au kana yusalli munfaridan law tarakal jam'ah, wallahu a'lam bissawab.